Cześć, witam Was moi drodzy bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem łysy, ale to pewnie wiecie już z konferencji drugiej. Szczytny cel. Dokładnie tak, pozdrawiam Gimpera. Leciutko zainspirowałem się Twoim stylem, jeżeli chodzi o prowadzenie programów, ponieważ zawsze byłeś obcięty na kolano. Ja również uważam, że jako łysy prezenter będę bardziej elokwentny, mój słowotok będzie bardziej podskillowany. No i dlatego właśnie ściąłem się na łyso. Witam również mojego gościa, a raczej nie gościa, tylko współprowadzącego, bo razem z Kubą prowadzimy to. Tak jest. Miło mi bardzo. Tak, to jest bardzo ważne, że to jest nasz program. No i powiedz mi, Kuba, co tam u Ciebie, jakieś plany i tak dalej? Powiem Ci, no plany są, jeszcze nie będę za dużo sportowo zdradzał, a poza tym płyta, jakiś soundtrack do pewnego filmu, coś się święci. Nagramy coś w wieży. My też nagramy coś w wieży i Oktagon zweryfikuje. Oktagon zweryfikuje. Dzisiaj w naszym programie będziemy sobie mówić o jakichś predykcjach, jeżeli chodzi o nadchodzące walki i wydaje mi się, że możemy przejść do meritum. Porozmawiamy bardziej od strony technicznej, jak to może wyglądać z naszej perspektywy, jak my widzimy te walki. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ta forma. Zaczynamy. Gamu Fall kontra Maciej Szewczyk. Kto według Ciebie wygra? Kto według Ciebie jest lepszy? Na kogo stawiasz? Powiem Ci, no kursy mówią jednogłośnie, jak ma wyglądać walka, ale dla mnie to jest duża zagadka. Wiem, że Szewcu poświęcił wszystko, żeby być Fame MMA. Nawet wziął udział w programie, w którym za bardzo nie chciał chyba być, żeby zdobyć tą popularność i żeby wystąpić na Fejmie, więc... On do mnie przed programem w ogóle pisał, stary, zobaczysz, zawalczył u Ciebie na gali. No, co ty gadasz? mega przekot, nie? Wiesz co, no on walczył o wszystko tak naprawdę. Tak. Przegrał pierwszą walka z Ambro, poszedł fajny cios w pierwszej rundzie na początku. Myślałem, że już skończy, Ambro się ładnie obronił, poszedł w nogi, a tutaj walczył o wszystko. No, Gamu świetnie przygotowany zawodnik z tego, co obserwuję i co widziałem, więc tutaj stawiałbym na niego, jeżeli chodzi o technikę. Widziałem, jak bije, widziałem, w jakim klubie trenuje. No, nie ma co się oszukiwać, Ankos Poznań to jest klub no, jeden z lepszych w Polsce. Gamu zresztą powiedział też na konferencji, że on dostosuje się do Maćka, nie będzie schodził do parteru. Powiedział, że może to finiszować w stójce, tak samo jak i w parterze. Zobaczymy, czy jego słowa... Jest chyba trochę wyższy od Szewca, nie? Jest wyższy od Szewca, jest bardziej doświadczony. Technicznie... No dużo jest tych aspektów, które mówią w stronę Gamu, tak? Dużo więcej niż w stronę Szewca, ale wiesz, to jest MMA i tutaj wystarczy jeden cios. Nie? Tak, jak to Kizo nawijał, Lucky Punch, stary. I wiele takich już sytuacji się zdarzało w MMA, nie? Że gdzieś tam, na przykład walka Damiana Janikowskiego to zupełnie gdzie indziej bardziej sportowo, ale też tam ostatnio dostał takiego zawijasa, wiesz, od Chorwata i całą walkę wygrywał, a ostatni cios wszedł w trzeciej rundzie i przegrał, więc wiesz, to jest MMA. To jest MMA. Moim zdaniem również Gamu Fall pokona Maćka. No, te same argumenty, które podałeś właśnie. No, czyli tu się zgadzamy. Tak, tutaj się ewidentnie zgadzamy, więc zwycięzcą walki Gamu Fall Maciej Szewczyk 2-0 na rzecz Gamu Fall. Piotr Pająk, Alan Kwieciński. Niesamowita walka, ponieważ będzie to walka stricte na poziomie sportowym. Ja lubię obu chłopaków. I o pas. Warto właśnie wspomnieć o tym pasie. Piotr Pająk, osoba, która jest travelerem, a przy okazji tajskim fighterem, bo... No tak, no łączy swoje pasy, nie? Tak. Podróżuje i trenuje. Dokładnie, a nawet bym powiedział, że odwrotnie, że jest fighterem, a przy okazji sobie podróżuje. Dokładnie, tak. Nie? No ja go śledzę już, wiesz, kupę czasu na YouTubie, więc... No podróże wojownika naprawdę spoko. Oglądałem też, jak Borys Mańkowski właśnie nagrywał z Piotrkiem. No Piotr mega dobrze przygotowany zawodnik, oglądałem walkę, naprawdę skillowo, no, to jest ten poziom taki, który na pewno odchodzi od wielu zawodników. Wiesz, tutaj też warto powiedzieć, że wielu zawodników z MMA to są osoby, które na przykład przygotowują się do gali, a poza tym okresem mają inne prace, inne zajęcia. A tutaj Pająk jest zawodnikiem, który poświęcił całe życie dla sportu. Jest bardzo silny, jest bardzo mocny, technicznie jest też bardzo poukładanym zawodnikiem. Widziałem jego walki w Tajlandii, gdzie tam naprawdę walczą Tajowie, wiesz, bardzo mocni i dawał radę, więc no tutaj też na pewno ciężka przeprawa dla Alana, ale nie wiem, jak jest przygotowany Alan w tym momencie. No Alan Kwieciński
Wiesz, ja nie wiem, jak jest przygotowany. Wiem, że jest naprawdę dobry na treningach, że to jest to, mogę zaryzykować kompletny fighter, tylko brakuje chyba tej psychiki. No nie? tak, Bo Alan właśnie... kiedyś był w kadrze Polski, to też Tak. warto wspomnieć. Nie wiem, czy w low kicku, czy w jakiej formule, nie pamiętam już, no ale to jednak kadrowicz Polski, więc to dużo znaczy. Nie? No, Alan jest dobrym zawodnikiem. Stresują go chyba te Jupitery. Nawet gdzieś wspominał o tym, że poprzednią walkę przegrał przez problemy osobiste. Nie będę wnikał nawet, o co tam chodziło. Nie, no jasne, ale sam wiesz, jak jest, jak ja wychodziłem z tobą do tej pierwszej walki, wiesz, dla mnie to było pierwsze doświadczenie i to było naprawdę jazda, wyjść do tylu ludzi i zawalczyć. Tak, tak. No w każdym razie właśnie to, że Alan przegrał poprzednią walkę przez to, że miał jakieś problemy osobiste i tak dalej, wskazują troszkę na to, że ta głowa nie do końca może być przygotowana, a Piotr Pająk wydaje się takim luzakiem, jeżeli chodzi o to. Wydaje mi się, że wygra. Tutaj na Pająka byś stawiał. Tak. Wiesz co, no nie ubliżając nikomu, chyba też tutaj bym stawiał na Pająka, patrząc właśnie na te argumenty tej psychiki, której ostatnio Alanowi zabrakło, chociaż no to też nie ma co ujmować, bo wiesz, może akurat teraz dostał motywację. Dokładnie. I wyjdzie, wiesz, w 100%, że pewny swego, tak? Tak, tym bardziej, że na 100% zależy mu na rewanżu z Tańculą, no a ta walka w momencie, gdy przegra, no oddala się, nie? No i to bardzo, wiesz, no to już by była druga przegrana walka pod rząd, no to wiesz, no właściciele federacji już dużo inaczej patrzą na to. No i to też jest taka trochę klątwa, nie, dla zawodnika, że zawodnik, który naprawdę wie, czym jest ten sport, jest na gali Freak Fight ze statystykami 0,2. No ale warto dodać, że on ma tych przeciwników, miał bardziej hardkorowych. W każdym razie Piotr Pająk? No Piotr Pająk tutaj, tak. Piotr Pająk, więc 2-0 Piotr Pająk, zwycięzca pojedynku Piotr Pająk, Alan Kwieciński. Kolejna walka to Patryk Baran kontra Mariusz Hejter-Słoński. Patryk Baran oczywiście Mortalcio. Może ty zacznij, bo tutaj hejtera chyba znasz. A ostatnio się widzieliśmy nawet, akurat Kruszwil był, wystąpił u nich w odcinku. No ja mam tu dużo do powiedzenia o tej walce. No, co możesz powiedzieć o hejterze i jego umiejętnościach? On w ogóle trenuje? Znaczy wiesz, to nie chcę się wypowiadać na prywatne tematy, kogoś się nie chcę zdradzać, wiesz, no ale stwierdzę, że no tu chyba jednak Mortalcio podszedł bardziej poważnie do sprawy i zadecyduje to o tym, że wygra. No wiesz, połączyć imprezowanie z walką, wyjść nieprzygotowanym, no to no tak jak mówisz, to tylko lucky punch. Wiem, że hejter nie przygotowywał się za bardzo do tej walki. Gdzieś tam troszkę inne miał priorytety, a widziałem, że Mortalcio zamknął się na sali i sztywno trenował. Mortalcio to jest typ takiej osoby chyba też, która rzeczywiście uczestnictwo na gali Fame wiele dla niego znaczy. No podszedł na pewno na poważnie do sytuacji. Hejter bardziej ze śmiechem, ale wiesz, to, że się udało z Olejnikiem, no nie oszukujmy się, Olejnik to nie jest zawodnik. Ja znam Tomka, nie ubliżając mu kupę lat, ale no, on nigdy nie miał psychy i nigdy nie miał predyspozycji do tego, żeby walczyć. Więc tam też jakiś, wiesz, w ogóle nie wiem, jak to się skończyło przez przypadek ta walka. Jakoś tam złapał, nie w tą stronę, kręcił tą balachę. Tak. Ale myślę, że tutaj jednak no, to jest dużo bardziej poważny przeciwnik dla hejtera i tu się skończy dla Mortalcia. Dobrze, no moim zdaniem również Mortalcio wygra tą walkę. Wydaje mi się właśnie, że tak jak powiedziałeś, hejter w walce z Olejnikiem fajnie wygrał, bo też dużo ludzi właśnie mówiło, że wiesz, że to jest, że on jest z ekipy kamerzysty, już nie jest. Warto no już to też dodać. Pozmieniało się. Tak, pozmieniało się trochę. Różne tam perturbacje. Tak. No ale pokonał Olejnika w fajnym stylu, ale nie wydaje mi się, żeby Tomek Olejnik był wyznacznikiem tego, by wzorować się jakoś na jego zwycięstwie. No nie ubliżając Tomkowi, no to myślę, że no jeżeli chodzi o sporty walki, no to nie jest żadnym wyznacznikiem. Tak. Nie ma co się oszukiwać. No. Więc Mortalcio. Mortalcio. Czyli znowu 2-0. Widzę, że jesteśmy tutaj zgodni. Jesteśmy jednomyślni. Nie tylko tutaj. Dagmara Szewczyk, Zusie Astafiewa. No Dagmara dużo pływała, ma dużo medali, tak. Bieganie. Biegała, pływała, śpiewała, tańczyła. No, przyniosła na ostatnią konferencję worek medali, rzeczywiście, tak jak wspomniałeś.
Nie, no to humorystycznie oczywiście nie ubliżając, żeby wiesz, bo niektórzy ludzie mają inne podejście do takich, można kogoś urazić. No, to nie, tutaj trochę żeśmy polecieli sarkazmem, wiadomo. Na pewno gdzieś tam tlenowo może jej to pomóc. Nie, no jeżeli chodzi o wydolność w sportach walki, szczególnie w MMA, no to jest podstawa, wiesz. Niektórzy po jednej rundzie oddychają rękawami, nie mają siły. Na pewno bieganie czy pływanie to są sporty, które na kondycję mają ogromny wpływ. Jeżeli ona prowadziła taki tryb życia sportowy, no to na pewno jej to dużo pomoże, porównując tryb życia Zusie, który tam znamy z internetu, z mediów i z opowiadań. Także, no ale tutaj też trzeba patrzeć na to, że Zusie, no to jest wcielony demon, jakby nie było. Hardbasu, demon hardbasu. No. I ja osobiście na przykład uważam, że ten pojedynek wygra Zusie. Mimo wszystko, z tego względu, że jest tak, po pierwsze, bardziej doświadczona, bo była już w oktagonie. Bardziej agresywna na pewno. Bardziej agresywna. Jestem przekonany, że jej wyjście teraz również będzie jakieś podobne. Hyperskie. A może teraz wyjdzie, wiesz, do kolorowe kredki w białej sukience? Może. Jest to bardzo możliwe, nie? Ona lubi zaskoczyć. Wydaje mi się też, że może być lepiej przygotowana. Wspominała też chyba, że jej ojciec był karateką. Coś było, faktycznie. Tak. I Zusie stary dała zajebistą walkę z Martą. Nie? Ona tam w ogóle jej nie odpuszczała, cały czas walczyła. No szczególnie, że to jest kobieta, która bije się jak facet. Ona leje się krew z nosa, leje się krew gdzieś porozcinana, ona idzie dalej do przodu. Nie? Więc zobaczymy, czy Dagmara będzie sprosta temu, że po prostu będzie się biła jak z facetem, no bo nie ma co się oszukiwać, styl Zusie w walce to jest jak walka z facetem. Jest zadziorna i idzie do przodu. Nie? To jest naprawdę będzie ciężko Dagmarze. Myślę, że jak Dagmara się cofnie i Zusie pójdzie do przodu, no to tu bym stawiał na Zusie. Tak, no ja generalnie uważam, że Zusie wygra tą walkę. No to też jesteśmy zgodni, chociaż no, to nie są jakieś typy, wiadomo, 100% pewne. Potem nam napiszą, bo Kubańczyk z Boxdelem tak mówił, a ja obstawiłem i przegrałem hajs. Tak. Nie, to bardzo ważne jest to, że my dajemy swoje predykcje. No, teoretycznie próbujemy się odnieść do tematu z naszej perspektywy. Tak, a warto dodać, że nie widzieliśmy Dagmary Szewczyk w boju, więc nie mamy kompletnie żadnego obrazu jej stylu walki, więc... Zobaczymy, ale stawiałbym na Zusię. Tak. Czyli zwycięzcą walki Dagmara Szewczyk-Zusi Astafiewa. Ostatecznie Zusie wygrywa ten pojedynek. To by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek Fest 3. Oczywiście widzimy się jutro i będziemy dawać Wam predykcje na kolejne 3 walki. A już w jutrzejszym odcinku Piotr Szeliga, Piotr Piechowiak, Gabriel Al-Sulwi, czyli Arab, kontra Paweł Tyburski oraz Amadeusz Roślik kontra Maksymilian Wiewiórka. Zapraszamy koniecznie, bo to dopiero początek. Tak. Wspomnę jeszcze jedynie, że jeżeli chcecie skorzystać z cashbacku do 550 zł od BetClick, to wystarczy, że zarejestrujecie się z kodem FAME550. Możecie to zrobić klikając w baner na naszej stronie famemma.com. Klikajcie. Pozdrawiam serdecznie, z tej strony mówi do Was Boxel i Kubańczyk. Trzymajcie się i widzimy się już w jutrzejszym odcinku.